Ngithanda ukulamukela zihlobo zami ezithandekayo kuntshumayelo yethu yanamhlanje ngaleli ilanga alubana sikhangela njalo ukubana inkosi izasigcina njalo isilondoloze iphinde isiphathise. Singakangeni entshumayelweni yethu ngizacela sikhothamisa amakhanda sibe lomthandazo. Baba wethu othandekayo okhona kweliphezulu izulu, sithanda ukubana sikubonge ngesipho sempilo langokusilondoloza kuze kufike lesi sikhathi alubana siyakufunda ilizwi lakho. Besikunxusa baba othandekayo ukubana ube lathi, vula ingqondo zethu siphathise ngegama lika Jesu, siyabonga, amen. Isihloko sethu ekuseni sithi sona nxa kulula kanje kanti kungani kusiba nzima? Nxa kulula kanje kanti manje yindaba kusiba nzima. Ngizalitshela indatshana encane engaba lenkambo layo ngisesengumfana omncinyane. Ngilobaba omncane ohlala edolobheni leKhwekhwe. Wayelomntana wakhe owayelebhayisikili. Sasibabone abantu abachova amabhayisikili bengabambanga impondo. Ujaha lo kwakusithi nxa izikolo zivaliwe sivakatshele kobaba omncane. Nxa sasifika khona into eyayingithathekisa ngaye, wayelebhayisikili ayeqansa ngalo entabeni. Athi nxa esephezulu khona lentabeni achibilike ekhangele umehlo abeselichova ibhayisikili engabambanga impondo. Lokhu kwangithathekisa okumangalisayo, kwazise ngangimdala kulaye. Ngazitshela engqondweni ukuthi kangeke ngidlule ngumfana omncane lanxa le into ngangakaze ngiyenze. Ngase ngilicela ke ibhayisikili lakhe, ngaqansa ngichova ngisiya entabeni. Nxa ngase ngisesiqongweni sentaba ngachibilika sengikhangelele ukubana ngiligade ibhayisikili ngilichove lami ngingabambanga impondo. Ke ngilitshele izihlobo zami ezithandekayo, kangihambanga uma ngo-oya ngaphi, ngalala phansi ibhayisikili phezu kwami ngoba yinto engangingakaze ngiyenze empilweni. Kodwa ngamehlo nxa ngangiyikhangele kwakuyinto elula, kodwa nxa ngase ngikwenza kwaba yinto enzima. Isihloko namhlanje sithi sona nxa okuyinto lokhu kulula kanje kuyini okwenza kube nzima? Vumani ngibale encwadini kaNumbers isahluko ngu-21 ivesi ngelika 4 kusiya ku-9, kulapho kuzaphuma khona indaba yethu. Ifundwa kanje: basebesuka entabeni yeHori ngendlela yolwandle olubomvu ukuze baceze ilizwe le-Edoma. Lomphefumulo wabantu wadinwa endleleni. Abantu basebekhuluma bemelane loNkulunkulu njalo bemelane loMoses, bathi lasenyulelani isilisikhupha eGibhite ukuze sifele enkangala, ngoba kakulasinkwa njalo kakulamanzi, futhi umphefumulo wethu unengwa yilesi sinkwa esilula. Ivesi ngelika 6, inkosi yasithuma inyoka ezilokutshisa phakathi kwabantu, zabaluma abantu njalo kwafa abantu abanengi ko-Israyeli. Ngakho-ke abantu beza kuMosi bathi, sonile ngoba sikhulume samelana lenkosi njalo samelana lawe. Khuleka enkosini ukuze isuse izinyoka kithi. uMosi wasebakhulekela abantu. Inkosi yathi kuMoses, zenzele inyoka elomlilo uyibeke esigodweni, kuza kuthi wonke olunyiweyo nxa ekhangela uzaphila. uMosi waseyenza inyoka yethusi wayibeka esigodweni, kwase kuthi lapho inyoka ilume iloba nguphi umuntu uba ekhangela inyoka wayephila. Ke ngilethe lokhu zihlobo zami ezithandekayo. Abantwana bako-Israyeli ngesikhathi besuka eGibhite, inkosi iyabathungamela kuze kufike isikhathi lesi esifunda ngaso lapha. Nxa ungafunda kuhle uNumbers ngu-20 ivesi ngu-14 usiya ku-21, abantwana bako-Israyeli uMosi nxa befika kule indawo uyathumela inceku zakhe ukubana baye enkosini yase-Edoma ukubana bayecela ukudlula. Nxa laba abathunyiweyo befika e-Edoma bayalelwa yinkosi yase-Edoma ukubana badlule, baze babatshele ukubana nxa lingafuna ukudlula kule indawo sizalichaya, sizalibulala. uMose besethumela ilizwi atsho ukubana hayi bantu, Thina esikucelayo sicela ukubana sidlule kuphela, kasiyikuthatha lutho lwenu kule indawo. Sihlobo sami esithandekayo, nxa ungumfundi weBhayibhili uzavumelana lami ukubana isizwe sama-Edoma lesizwe sama-Israyeli kwakungabantu abazalwa ngumuntu lomfowabo. uJakobe ngu-Israyeli, u-Edoma ngu-Esau. Kodwa namhlanje nxa befuna ukubana badlule, inkosi ye-Edoma iyala ukubana umfowabo adlule ecela uncedo. Yekela ke ngithi kithi sonke silalele kule intshumayelo, kulabantu abaningi abayizihlobo zethu, kulabantu abaningi abaseduzane lathi esithi nxa sidinga uncedo kubo bale size siyencedwa ngabantu bezizweni. Zwanini isihlobo ezithandekayo, nxa abantwana bako-Israyeli befika kule indawo bayacela, babezitshela ukubana njengobana silobuhlobo labantu be-Edoma bala ukubana badlule, kodwa becabangela ukubana bazabanceda. Ungafunda ivesi ngelika-4 lapho esifunde khona kuNumbers ngu-21, lithi iBhayibhili kulokuthi bahambe ngendlela equmelayo ngenxa yokwalelwa ukudlula ngabantu be-Edoma, baceza babuyela bathatha indlela ende eyiyo eyenza ukubana abantu endleleni badinwe. Nxa basebediniwe abantwana bako-Israyeli baya kuMose. Lithi iBhayibhili kabakhomplainanga kuMose kuphela, kodwa bakhuluma bemelane loThixo, bakhuluma njalo bemelane loMose. Bathini? Bathi, Mose, kungani lisikhiphile lo nkulunkulu eGibhithe na? Lifuna ukubana sizofela enkangala. Zihlobo zami ezithandekayo, abantwana bako-Israyeli bathi lapha enkangala kakula kudla, lapha enkangala kakula manzi, lapha enkangala sizakufa, akula muntu ozasila ngenxa yakho Mose lo nkulunkulu. Ngobani abantwana bako-Israyeli? Ngikhuluma ngabona haba abawabonayo amandla kaNkulunkulu evula ulwandle olubomvu. Ngikhuluma ngabona haba abambonayo uJehova ebakhipha ezweni laseGibhithe. Hayi, ngikhuluma ngabona haba ababona idwala, zihlobo zami ezithandekayo, ekhipha amanzi bawanatha. Ngikhuluma ngabantwana bako-Israyeli uThixo abanika ukudla, ababa lesigqoko enkangala ezangadabukiyo, ababa lezicathulo enkangala ezingaphelanga. Kodwa namhlanje nxa befika kule indawo bathi, Mose, wena lo nkulunkulu lifuna ukubana sizofela enkangala. Nxa ungafunda evesini ngelika-6 kulelinye iBhayibhili engilithandayo elithi lona uNkulunkulu, zihlobo zami ezithandekayo, wezwa ukukhonona kwabo. Nxa uThixo sezwile ukukhonana kwabo, lithi iBhayibhili nguNkulunkulu ngokwakhe owathumelayo izinyoka kule indawo ukubana zibalume. Lithi iBhayibhili balunywa abanengi babo bafa ngenxa yokudelela uNkulunkulu. Zwanini izihlobo ezithandekayo, nxa siphila kule indawo esiphila kuyo, iloba kungaphi lapho ulalele ukhona leli ilizwi, obakwazi ukubana uThixo uvalile imlomo yezingwenyama, uNkulunkulu uvalile imlomo yabofezeya, uNkulunkulu uvalile amehlo ethu ukubana singaboni izinto ezisilimazayo. Kayikho kunkambo yabantwana bako-Israyeli lapho esitshelwa khona ukubana bedabule enkangala bahlangana lezinyoka ngaphandle kwakhona. Lithi iBhayibhili uThixo esezwile ukukhonona kwabo, uThixo esezwile ukungasuthiseki kwabo, uThixo ebatshengisile amandla akhe, uThixo ebavezele intando yakhe, uThixo ebathungamele ngeyezi, wabathungamela njalo langelangabi lomlilo. Namhlanje nxa bevuka bathi, Mose, injongo kaNkulunkulu lenjongo yakho yikuthi sizofela enkangala. Kulapho uThixo aqala khona ukubathumela izinyoka, zabaluma abanengi babo bafa. Nxa ngiyibalele indaba, sihlobo sami esithandekayo, ngizwa sengazathi ukufa yibo bakukhulumileyo. uNkulunkulu abesesithi yena, njengobana likudinga ukufa, ngizathumela izinyoka ezilobuhlungu. UThixo wazithumela, zihlobo zami ezithandekayo. IBhayibhili lami liyantshela lapha ukuthi uThixo kathumelanga inyoka nje, kodwa wathumela inyoka ezilesifundo ebantwaneni bako-Israyeli. Zwanini bathandekayo, kulabanye bethu esidelela uNkulunkulu, kulabanye bethu esikhomplena kakhulu, kulabanye bethu esikhalakhalayo, sikhohlwe lokho uNkulunkulu asenzele khona izolo. UThixo besethumela izinyoka. Abantwana bako-Israyeli nxa bebona into abangazange bayibone izolo, bathe, hey madoda, lokho esidabule enkangala, lokho esangenayo enkangala, kasikaze sizwe ngitsho lo yedwa othuke walunywa ngitsho la yinkume, kasikaze sizwe ngitsho lo yedwa othuke walunywa yinyamazana, kasikaze sizwe lo yedwa othuke wahlatshwa ngameva. Kodwa namhlanje kulezinyoka eziningi esezingenile ekhamu. Kuhamba njani? Ngithanda ukuthi ngithi mina ngumcabango wami lo, abantwana bako-Israyeli, ingwevu ezazihamba phambili, labo ababengabadala ababehamba phambili, bahlala phansi bahlangana, bathe, hey madoda, ukukhomplena esikwenzileyo kuMose yikho mhlawumbe osokwenza ukuthi uThixo athumele izinyoka. Bahlangana amadoda, bayenza ikhomiti, babiza omama abadala. Nxa behlangana bathi, hayi madoda, kasithumela umuntu kuMose ayecela ukubana uNkulunkulu akhuphe lezi zinyoka. Haleluya, sihlobo ezithandekayo. Ngabantu abananzelelayo ukuthi bonile phambi kukaThixo bese bebuya kuThixo njalo. Ayafika amadoda, bathi, Mose, siyakucela. uMose nxa ephuma etenteni lakhe ahlangane lamadoda ayidelegation athunyiweyo ukuzocela ukubana uMose akhuleke ukubana inkosi ikhiphe izinyoka. Bathi, Mose, sithe siyakhangela sananzelela ukuthi emathenteni wonke kakulabantu abangalunywanga. Lokhu yimhlola etshengisa ukuthi uThixo uzondile waze wathumela izinyoka. Mose, kakulanto esingayenza, sicela Mose, sonile, sikhulekele phambi kukaThixo akhiphe izinyoka. Ngiyamthanda umthungameli, izihlobo zami ezithandekayo, onjengoMose. Ngiyamthanda umthungameli onjengoMose othi nxa abantu bonile bangacela ukubana bakhulekelwe. uMose wabancengela kuThixo. uMose uyahamba kuNkulunkulu athi, Thixo, abantwana bakho bayazivuma izono zabo. Athi, uNkulunkulu, abantwana bakho bayabona lapha bone khona. Yawo izihlobo ezithandekayo, bekungezake kwenze yini ukubana lathi sibone sinanzelele lapho esisone khona bese sivuma izono zethu kuThixo ukuze asithethelele? Nxa uMose ekhuleka uthi, uNkulunkulu, bonile abantu bakho, ubungeza kukhiphe yini izinyoka? Bonile abantu bakho, ubungezake yini ubazwele? Ngoba sekule kufa, sekunukukufa ecamp. uNkulunkulu ayenzangani kaboni lutho. Abese sithena kuMose, zwana Mose, ungakhohlwa inyoka lezi eziluma abantu zithunywe yimi ngenxa yokukhomplena lokukhonona kwabantu, yimi engizithumeleyo. uNkulunkulu abesethi, zwana Mose, leli cebo engizakunika lona licebo engaba lalo umhlaba ungakadatshulwa. Mose, kulokuthi ngikhiphe inyoka, wena yenza inyoka yethusi, hamba uyohlala phansi. Inyoka kazisoze zime ukuluma abantu, kodwa wena hamba uyohlala phansi Mose. Lanxa ziqhubeka ziluma abantu, ngilecebo ngabantu abami embadalileyo. Lanxa inyoka zizaqhubeka ziluma abantu, iplani Mose ngilayo, angisoze ke ngibatshiye bodwa. Zwanini izihlobo zami ezithandekayo, lanxa emhlabeni singaba lodubo, lanxa emhlabeni singafelwa, lanxa emhlabeni singagulelwa, lanxa emhlabeni singadubeka, kodwa uThixo lanxa kunjalo iplani, izihlobo zami ezithandekayo, iplani uThixo ulayo. Athi, Mose, yenza inyoka yethusi, hamba uyohlala phansi, angikhiphi izinyoka, zizabe zilokhu ziqhubeka zibaluma ngenxa yobubi babo, kodwa zwana Mose, icebo mina ngilalo. Abe sesithi uNkulunkulu, hamba Mose uyekwenza inyoka, angikwazi. Kungani uThixo wathi uMose kenza inyoka? Kukhanya ngani uMose indaba yezinyoka leyo kwakungani uyijwayele. Uyakhumbula nxa uMose siya kuFaro, uMose uthi kuNkulunkulu ngizafika ngithi ngithunywa mbani. UMose esesaba eqhaqhazela, uThixo athi uphetheni esandleni, uMose athi ngiphethe intonga. UThixo athi Mose iphosele phansi. UMose nxa iphosela phansi intonga yakhe iyatshintsha iba yinyoka. So indaba yezinyoka ngicabanga ukuthi uMose wayeyijwayele. So uThixo athi Mose, kulokuthi ngikhiphe izinyoka, wena into ongayenza hamba uyokwenza inyoka yethusi. Nxa usuyenzile ubususiye senta yekham uyiphakamisele phezulu kakhulu, hayikhona kancane, uyiphakamisele phezulu kakhulu ukwenzela ukuthi lowo lalowo ozalunywa yinyoka kuphela kumele akhangele okwakhe izihlobo zami ezithandekayo. uThixo katsho ukuthi olunye yinyoka kulokunye kumele kwenze, okwakhe kuphela yikuthi kumele akhangele. Zwana, uThixo kazangatsho ukuthi Mose ungenza inyoka, olunywe yilezi engizithumileyo kumele azobamba inyoka, okwakhe kuphela yikukhangela. uThixo kazangathi Mose ozalunywa yilezi inyoka engizithumileyo kumele asondele alale inyoka yethusi, okwakhe kuphela yikuphakamisa amehlo akhangele. Ngesikhathi eqeda ukulunywa laye kaphakamisa amehlo akhangele. Zwana, uThixo kazangathi Mose ozalunywa yilezi inyoka kumele agade isigodo azayefika lapho kule nyoka khona, kodwa kwakhe kumele kube yikukhangela. uThixo katsho ukuthi Mose ozalunywa yinyoka kumele akhulume lale inyoka oyenzayo, okwakhe kuphela kumele kube yikukhangela. Zwanini izihlobo ezithandekayo, okuyinto lokho nxa kulula kanje, nxa kuthatha kuphela ukukhangela, kanti kungani kusiba nzima? Khona kumele kuphela kube yikukhangela. Ivesi ngelika-9 esicine ngalo liyantshela ukuthi khona uMose wayiphakamisa inyoka. Ngiyamnanzelela uMose engxenye eyenza inyoka akazame ukuyenza, engxenye athi uyakhangela abone kafakanga kuhle amehlo, ayidilize ayiqalise kutsha. Ngapha inyoka ezithunywe nguThixo kazimanga, ziyaqhubeka ziluma abantu. uMose akayenza inyoka, engxenye akakhangela umsila, athi umsila engxenye mude kakhulu, engxenye umsila mncane, aqalise kutsha. Lezi nyoka ezithunywe nguThixo kazimanga, ziyaqhubeka kuphela ziluma abantu. Nxa uMose seyenzile inyoka, ngiyambona eyithatha inyoka eqonda la esenta yekham, ayiphakamise egodweni olude ukwedlula zonke ezazikhona, ayifake esenta, abe sesenza i-announcement athi zwanini bobaba, zwanini bomama, zwanini bantwana, labo benu abalunywa zinyoka lezi ezithunyelwe nguThixo, nanso kumele liyikhangele eyenziwe futhi nguThixo. Ozayikhangela umuntu lo olunyiweyo, lanxa angazabe lunywe kunganani, angakhangela yona linyoka uzasila. Ngicela ukulitshela lokhu zihlobo zami ezithandekayo. Lithi iBhayibhili kuvesi ngu-9, iyenziwe inyoka yaphakanyiswa yabekwa egcekeni, kungela mbhadalo, kungela kuyayibamba, kungela kusondela duze kwayo, kungela kukhuluma layo, kungela kuyigadela, kumele ukhangele ukhonapho lapha lunye khona. Lithi iBhayibhili abanengi iprovision yenziwe, balunywa bafa. Okuyinto lokhu nxa kulula kanje, kanti kuyini okwenza kube nzima? Sihlobo sami esithandekayo, kulabantu abanengi engiya ngibezwe bebuza, kanti uNkulunkulu kungani engabulalanga uSathane? Zwanini isihlobo sami esithandekayo, kayikho inyoka endala njengoSathane. uThixo ulibekile ilanga elokufa kukaSathane, kodwa kungakafiki leso sikhathi ngifuna wazi ukubana lanxa ulunywe yi-TB, Lanxa ulunywe yi-cancer, lanxa ulunywe yi-HIV, lanxa ulunywe yi-COVID-19, uThixo wenzile i-provision yabalunyiweyo. It only takes a look. Lanxa kulula, kodwa kwabanye kuba nzima. Zwanini bathandekayo, nxa ungalifunda iBhayibhili lakho kuJohane u-3 ivesi ngelika-14 lo-15, iminyaka eminingi elandelayo ngemva kokukaMose, lithi iBhayibhili uJesu wasekhuluma e-address abantu. UJesu wathi yena, zwanini ngilitshele, njengoMose owaphakamisa inyoka enhlane, ngokunjalo indodana yomuntu kumele iphakanyiswe, ukuze bonke abalunyiweyo emhlabeni, ukuze bonke abalunywe zinyoka, ukuze bonke abaphakathi kodubo bangakhangela kuJesu, baza kuba lempilo engunaphakade. Kwakuyi-Friday emini eCalvary, wasithola isiphambano uJesu, waqonda eCalvary, sinzima sinjalo, waqansa entabeni, siyangisa sinjalo, wayigada intaba uJesu ebuthakathaka njalo, bemchayile, bamnqunula, bamenza inhlekisa, bambopha amehlo, bamkhafulela, balikhupha ilembu, bathi getsa ukuthi nguphi phakathi kwethu lapho kuchaye ngempama. Zwanini ihlobo ethandekayo, bawubeka umqhele wameva ekhanda lakhe, zehla izithukuthuku zegazi. Yikho uJesu ayekutsho ukubana indodana yomuntu kumele iphakanyiswe, ukuze bonke emhlabeni abalunyiweyo yinyoka enguSathane bangakhangela kuJesu babe lokuphila okunaphakade. Ngiyakunxusa lapho olalele ukhona, lapho ohlezi khona, ukuthi lanxa ulunyiwe kulo umhlaba esiphila kuwo, i-provision uThixo uyenzile. uJesu, sihlobo sami, bambethela emini ngeFriday, kwabamnyama emhlabeni, kwaba lokuzamazama, amangcwaba avuleka, abangcwele ababengcwatshiwe baphuma. Zwanini isihlobo ethandekayo, kwehlula isotsha elalimi ezinyaweni zesiphambano. Nxa lalibona uJesu elengise ikhanda ethi kuphelile, esifa ukwenzela ukuthi labo abalunyiweyo yinyoka bangakhangela kuJesu basile. Wathi uJesu, kalokhu uMose waphakamisa inyoka enhlane, ngokunjalo le ndodana yomuntu kumele iphakanyiswe. uJesu ukuphakamisa kutshoyo lapha, zihlobo zami, kakhulumi ngokuphiwa udumo. uJesu uthi yena, ngelinye ilanga ngizalenga esenta yomhlaba ukuze ngifinyelelwe ngabase-Afrika, ukuze ngifinyelelwe ngabase-China, ukuze ngifinyelelwe ngabase-Europe, ukuze ngifinyelelwe ngabase-Japan, ukuze ngifinyelelwe ngabantu bonke abakhona. Hlobo zami ezithandekayo, wafa uJesu, wasesithi uJohane ngu-3 ivesi ngelika-16, ukuze bonke abakholwa nguye bangabhubhi kodwa babe lempilo engunaphakade. Uyazwa kuyinto lokhu, ngabe indaba yokusindiswa kwabantu kwakumele abantu bakhiphe imali. Abanye abantu, izihlobo zami ezithandekayo, babezabona usindiso luyinto engani yinto eqakathekileyo. Kodwa ngifuna ukulitshela lokhu, ngenxa yokuthi okuyinto lokhu kulula kwabanye abantu kuyadeleleka, yikho abanye abantu bezakulahlwa uJesu elengisiwe esiphambanweni. Nxa kulula kanje, kungani manje kunzima? Bafa abantwana bakwa-Israyeli abanengi, inyoka iphakanyisiwe, balunywa bafa abanengi. UMose batshelile ukuthi zwanini, Kudinga kuphela ukuphakamisa amehlo, kakudingi kusondela, kakudingi kubamba, kakudingi imali, kakudingi notho, kakudingi inkomo, kakudingi lutho, kodwa kudinga kuphela ukuthi ungalunya ukhangele. Ngokunjalo even namhlanje baningi abazakulahlwa. UJesu elengile esiphambanweni, echayile izandla zakhe, wazivula, wathi kuphela lo okholwayo. Akudingakali imali yakho, akudingakali imfundo yakho, kakudingakali lutho lwakho, kudinga kuphela ukubana ukholwe bese kusithi uthole impilo engunaphakade. Nxa siyaqeda indaba yami, ngizakutshela indatshana ezakwenza uzwisise lokho besikhuluma ngakho. Kwelinye ilizwe elikhatshana, ngesilungu bathi yi-mountainous country, kwakuqanda okumangalisayo kuleyo ndawo. Inkosi yayilomntwana omuhle kakhulu, intombazane kwasokumele itshade. Yasisithi inkosi, ngifuna ukubutha amajaha wonke akhona kulesi sigaba, ngile test engizayenza, ozayipasa uzaba umkhwenyana wenkosi. Amajaha ahanjiswa entabeni, kwathiwa lo ozamelana lekhaza lomqando ilanga lize liphume uzakuba umkhwenyana wenkosi. Omunye ujaha othile wasesiyadinga ubaba owayelolwazi, an old wise man. Nxa efika kuye uthe, mdala, kule competition laphana, ngicela ungincedise ukuze lami ngenelise ukuthi engxenye ngaba umkhwenyana wenkosi. Ubaba lwana wasethi, zwana mfana, into esizayenza nansi, hamba entabeni lapho uthweliye khona lamajaha wonke amanye, mina ngizakuya kuleyani intaba engale, ngiye basinkalakatha yomlilo kube lelangabi elikhulu. Wena nxa umi kuleyani intaba okuthiwe lime khona, ugcine kuphela amehlo akho ekhangele ilangabi engizalenza, lanxa sekutheni, lanxa sekuqanja njani, gcina mfana amehlo akho elangabini. Umfana wayibamba isecret wayifaka esikhwameni. Lafika ilanga, bakhwela entabeni. Nxa besentabeni laqalisa ukutshaya ikhaza, amajaha ehla one by one, behla one by one, bagcina sebesele bobathathu. Nxa besele bengu-3, umfana kakhiphanga zihlobo zabethandekayo, amehlo akhe elangabini, wala ekhangela ilangabi, esazi ukuthi nxa ekhangela ilangabi, umdala wayemtshelile ukuthi nxa ukhangela ilangabi leli uzitshele engqondweni ukuthi uwothe umlilo, uzezwa kugijima igazi elitshisayo emzimbeni wakho. Umfana wagcina amehlo elangabini. Kuthe kusiya emadabukakusa, wehla oyedwa umfana, wasemtshela lo oseleyo, wathi, ndoda, zwana, it's only a question of time, lawe uyangilandela khathesi, akula muntu ongamelana lo mqando onje. Nxa umfana emphendula kakhiphanga amehlo akhe elangabini, wawagcina amehlo eselangabini. Umdala wafaka inkuni zokucina sekusiya kusa ngoba kwasekuqanda kakhulu. Umfana wala elokhu ekhangele ilangabi. Lithe liyaphuma ilanga, bahamba entabeni besiyadinga ukubana kambe angabe khona yini umfana owenelisileyo ukumelana lekhaza. Bathe bethi bayafika, bathola umfana elokhu esentabeni enganyikinyeki, elokhu ekhangele lapho kulelangabi khona. Zwanini ihlobo ethandekayo, bamehlisa umfana entabeni, bamgadisa ibhiza elimhlophe, bamgqokisa ezesikhosini, babhoda la idorobho lonke, bamemezela, kwathiwa nangu umfana owenelisileyo ukumelana lekhaza. Why? Ngoba wagcina amehlo akhe elangabini. Zwanini izihlobo zami ezithandekayo, ungabala kumaHebheru isahluko ngu-12 ivesi ngelika-2, nxa ebhala obhala umaHebheru uthi yena, amehlo ethu singawakhiphi kuJesu, ngoba ngumqali lomphelelisi wokukholwa kwethu. Zwanini bathandekayo, abale corona, keep your eyes on Jesus. Abalunywe yi-TB, gcina amehlo kuJesu. Abale cancer, baningi esesibangcwabile bebulawa yi-cancer, abaseleyo labasezibhedlela belwisana le cancer. Ngicela ukukutshela, Lwana le cancer, amehlo akho ekhangele kuJesu. Laba bethu asebengcwabile izihlobo zethu, kwasala kungasela muntu, abanye imizi isivaliwe, sokwafakwa ihlahla, wasala wedwa, kawusela muntu ongambiza uthi isihlobo sakho, usele wethu njalo. Ungakhipha amehlo akho elangabini elinguJesu, ngoba kulapho okulokusindiswa kwethu khona. Okuyinto lokhu, nxa kulula kanje, kungani kusiba nzima? Zwanini izihlobo zithandekayo, ngiletha usindiso, into elula kudlula zonke izinto. Okunye kuyabhadalelwa, okunye kuyalayinelwa, okunye kakutholakali, okunye kuyadizelwana, okunye kuyenziwa zonke izinto ongazicabanga, kodwa usindiso lulethiwe emzini wakho. Keep your eyes on the flame, ngoba uJesu nguye umqali lompheleliso wokukholwa kwethu. Lapho esikhona zanxusa ukubana nxa ufuna ukugcina amehlo akho kuJesu, nxa ufuna sekulendlala ngikhaya, uthi wena ufuna ukugcina amehlo ami kuJesu. Abantwana sibehlamuka, uthi wena ufuna ukugcina amehlo ami kuJesu. Emsebenzini sebekuxotshile, ungasela msebenzi, ungasela mali, kungasela nto ongayenza, kodwa uthi ufuna ukugcina amehlo ami kuJesu. Lapho khona nxa ufuna ukugcina amehlo akho kuJesu, nxa ufuna ukukhangela kumqali lomphelelisi wokukholwa kwakho, ngiyakunxusa ukubana phakamisele inhliziyo yakho kuJesu, alubana ngiphakamise yami, sikhuleke ndawonye ukuze inkosi isiphathise. Ngoba uNkulunkulu kasozakhiphe uSathane inyoka endala, kodwa malibongwe izulu, ngoba uNkulunkulu wenzile icebo, ulethile iprovision eyokuthi lanxa silunyiwe sikhangele kuJesu. Sihlobo esithandekayo, ngoba uJesu waphakanyiswa eCalvary, walenga elengela wena lami. Lapho khona ngicela ucimeze lami, ngicimeza sibe lomthandazo. Baba wethu osekuphakameni ezulwini, kalidunyiswe igama lakho. Inyoka endala enguSathane ilumile abanengi bethu. Inyoka endala enguSathane ichayile abanengi bethu. Abanengi sacabanga ukuthi bekumele ukuthi ngabe uyayisusa inyoka endala, kodwa kalibongwe izulu ngokuletha iprovision ukubana bonke abalunyiweyo bakhangele kuJesu. Senzele kuhle, usiphathise, usiqinise ehambweni lwethu sikhona apha emhlabeni. Kunzima kunje, sicela ukubana usinike amehlo okwala sigcinile amehlo ethu elangabini elinguJesu, bese kusithi mhla kuphela siphiwe ihatshi elimhlophe lezigqoko ezimhlophe, kutshiwo ukubana nampa abanqobileyo ngegazi lewundlu. Busisa umuntu munye ngamunye, usisondelele kulapho esikudinga khona. Ngegama likaJesu siyabonga, amen.